guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Alright, nos ta back un otro episode di Ata Talks About. Manera nos a caba un podcast series caminda nos ta conociendo mas y mas di Aruba Tourism Authority. Mi nomber ta Tristan y mi ta boso host un biaha mas. Durante e prome series di episodes, nos ta papia di myths, misconceptions y e structura general di ATA. Nos a, nos a mira con nos a sinti cu diferente hende di gerente, di diferente departamento. Y nos a sigui despues pa di dos series di episode caminda nos a focus mas riba e trabounan cu ATA ta ta haci, e trabounan cu ta tuma lugar on a day to day basis. Anto riba den esaki nos a conversa cu diferente hende di diferente departamento un biaha mas, pa asina conoce no solamente e trabounan cu ta worde haci, anto con e ta worde haci, pero vooral tambe ken ta tras di tur e rolnan aki. Y awe nada nada menos cu Miriam Dabian y Jordan Schlipken. Ta kont bai konta nos un tiki mas di nan trabounan i nan ròlnan, kiko nan ta hasiendo, foral den e merkado di LATAM, ku ta para pa Latinoamérika. Miriam ta Area Director di LATAM i Jordan ta Business Development Manager di LATAM. Ke yama boso tur dos bon biní. Bienbenidos! Masha danki, muchas gracias. Danki Tristan, excited to be here, hopi danki. No, recientemente nos tabata tin Tirso y Jaap tambe hunto cu nos di ATA Europe. Nan a conta nos un poco kico nan a bin haci eigenlijk na Aruba, anto mi ta wonder, boso tambe tabata tin na Aruba pa e Global Meetings? Correct, nos tambe tabata na Aruba, dus Europa, Merca y Latinoamerica ta, nos a bin hunto y sinta cu HQ y as Tirso said, Bring our minds together y, y, y work pa 2023. Great. Prome ku nos bai dive un tiki mas kon bosnan a, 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 a eksperensiá e meetingsnan aki. Miriam, bo tambe ta na Aruba? Sí, nos ta na Aruba y um, e ta hopi leuk pasobra ku um, nan a, um, HQ a bisa nos um, bin ku un presentation lo mas creativo posibel. Bueno, a nos a bin, nos a pensa, bueno, November tin futbol, ke men nos a hasi full nos presentation around futbol. I, i, i dikon futbol? Futbol ta un wega, i, i wega ta traha via team. I nos ta kere ku trahando via team bo ta haya mihor, mihor um, resultado i ku menor esfuerso. Anto esei tabata nos mensahe. I en bèrdat um, el a wòrdu hopi apresiá. Nos a, nos a pasa hopi leuk mes hasiendo e presentation di kosnan hopi serio, pero ku un otro enfoke. Oh, mi ta, ami mes a kuminsá, mi bira kurioso. Mi ta wonder si ta bai sali kampañanan relatá na futbòl, playing riba e World Cup ku ta bai bini na, na, na fin di aña. Mi ta hopi, mi ta hopi kurioso pa wak kiko ta Nos bai ta sali afó. planeando, Nos ta planeando algo caba, pasobra cu den pasado, tempo cu mi tabata na Venezuela, nos a haci un evento hunto cu embahada pa pruba pasa e message door cu nos ta Hulanda, nos ta un, nos ta un pequeño terruño hulandes na den Caribe y nos a invita un evento cu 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 prensa, cu cu hendenan di Hulanda cu tabata biba na Caracas e momento ey. Y hendenan di, di, di operadores, aerolíneas, hunto nos a bai wak wega e tempo ei Hulanda contra España. Awor ke nos ta probando pa embahada acepta nos. Un invitacion pa nos haci lo mismo, Hulanda contra Ecuador, ya cu Colombia no tin, no ta den mundial aki, ke men nos mester bay proba haci algo na rond di dia 25 di november. Bamo a si nos ta bay alcansa haci. No, mi cree, mi ta spera logra, mi ta spera si ami tin, mi ta e bandanan cu mi por pasa drop in tambe. Claro, bin. Miriam, pa esnan cu no sa, Miriam awor aki ta na Bogota, Colombia. Y si mi mag di bisa, e e oficina di ATA Latam ta na Bogota, Colombia. Correcto? Correctamente. Nos ta akinan 7 aña pasá. Nos oficina di Latinoamérica semper ta basá na Venezuela y pa motibo ya konosí, ta hopi difísil sigui traha einan. I awor nos a pasa e ofisina na Colombia, manehando full Latinoamérica, kuminsando ku Argentina, Brasil, Chile, Perú, Paraguay, Uruguay i, klaro, Colombia mes. Korekto. I pa agregá, dus, Colombia stratégikamente ta un super bon base, Bogotá mas ku tur kos. Aktualmente tin dos forma ku un latinoamerikano por yega Aruba, sea via hub di Bogotá òf sea via hub di Panamá. Dus estratégikamente tambe nos tin ofisina na Bogotá. Great. No, mi ke sa, sowieso mi ke sa mas, mi ta kere tur hende ku ta skuchando of mirando nos awor aki, nan tambe ke sa mas. Pero Jordan, abo si ta in Aruba ke ta bai? Mi ta in Aruba, dus mi ta hunto ku Miriam i ku tur e team siman pasá pa e Global Marketing Meeting i mi a keda 2 dia extra trahando un poko riba e hotelsnan. Manera mi a komentá awor, nos tin hopi pa traha hunto ku e hotelsnan ku tin na Aruba. Aktualmente tin un reto na Latinoamérica ku seat capacity, hotelsnan nan, ban bisa, nan occupancy rate ta basta positivo i nos mester sigui ku e strategia di diversifikashon. Dus nos tin Merka komo un gran parti, of North America komo un gran parti di e market share. Latinoamérica ta un poko mas chikitu, dus nos ta purba di traha hopi mas di serka ku e hotelnan pa wak kiko nan por apoyá nos i kiko nos por apoyá nan. Dus básikamente esei ta e motibu prinsipal pakiko mi a keda 2 dia mas huntu ku nos CMO Sancho bishitando un 6 pa 7 hotel i wak kiko nos por traha huntu mas pa 2023. Ke men, esnan ku a mira bo pafó di e meetingsnan, no ta ku vakansi bo tabata tin. Bo no a keda ku No. vakansi, bo no a extend bo stay pa enjoy nos dushi Aruba. Aunke mi ta kere ku aki aya por ta por a logra si. Papiando di Latinoamérica, nos a komprondé den un di e último episodesnan for di Tirso ku Jaap e importansia di tin Europa, bishitantenan di Europa. Obviamente nos sa ku Aruba ta dependé, bishitantenan mayoria ta bini for di Norteamérica, pero por ta boso por duna nos un bon, un mas mihó bista kon importante e merkado Latinoamérica ta pa Aruba. Bueno, manera ku turismo ta kon ta bisa, e ta spend den diferente ámbito na Aruba, no solamente ku hotel, pero tambe aeropuerto, aerolínea, den diferente ángulo lo bo mester wak pa kon pa diversifiká i trese e turistanan ku Aruba ta rekerí. Latinoamérica, pa mucho hopi hende sa ku un latino ku ora bai Aruba e ta shop, e ta gusta gasta, e ta gusta divertí, e ta gusta bai kome, anto eseinan ta un turista ku nos ta buska, un target alto di un AB, ta e posishon mas alto ku tin den Latinoamérica en cuanto e parti ekonómiko di un pais. I eseinan nos ta buska pa atraé pa bin konosé Aruba. Aruba ta hopi bon apresiá komo un pais ku tin kosnan atraktivo pa un latino. Nos ta Latinoamérica, nos ta Caribe, nos tin lamá, nos tin buena infrastruktura i nos tin seguridat i nos tin bon klima. Anto esei ta un puntonan ku ta atraé un turista latinoamerikano pa bin Aruba. I p'esei nos ta pensa ku nos tabata 17% mas o ménos di un market share, awor nos ta ménos, pero nos meta ta pa 2023 logra e mesun vuelonan ku nos tin na 2019 pa asina por atraé e mesun kantidat di turista òf mas pa Aruba. Asina, Jordan ke Sí, agregá. Korekto. No, kompleto alineá. Aktualmente market share ta un 6, 7, 8%, dependé e luna, ku no ta unda nos ke ta, pero na mesun momento e demanda si tin. Nos tin ku komprondé esei, ku e demanda di Latinoamérica tin. E problema prinsipal na e momento aki ainda tin su efekto di pandemia, ta ku e aerolíneanan no tin e kapasidat òf e ekiponan sufisiente pa duna nos mas vuelo. Un ehempel, Avianca den 2019 tatin 14 vuelo pa siman pa Aruba y awe nos tin 7 vuelo. Ja, mita. Exactamente. Dus esey ta afecta tambe cu nos por tin hotel, nos por tin producto, nos por tin marketing, pero si no tin forma pa yega, ta haci dificil. Awo contesta facil ta, ok, pone mas avion, mas frecuencia, si. Copa, Wingo, Avianca, tur ta bisa nos, nos tin numbers pa mustra cu nos por haya mas frecuencia, dus nos ta na un load factor di 85%, 90% tambe den cierto caso, ta hasi cu ta duna e argumentonan pa un vuelo adicional, pero no tin ekipo, no tin avion pa haci esaki na e momentonan aki. Nos ta papiando cu pronto, den proximo 4 pa 5 lunanan, e avionnan aki ta wordo entrega y ohala nos por ta prome riba lista pa haya e rutanan. No, ban spera esey tambe. Si, mi ta kere cu mas aerolinea, pero mas linea tambe bini, mas flights tin directamente pa Aruba, nos lo tin mas bishitante for di Latinoamérica tambe. Nos a menciona un punto importante cu pandemia ta tin su efectonan, tur hende sa esaki. Nos a tende esaki tambe di Tirso cu Jaap algun episodes pasa, ki efecto ta tin pa e bishitantenan di Europa. Aparte di esey mi sa tambe cu con cosnan a desaroyá na Venezuela, ku e siere di frontera, ku e kambio di e tipo di bishitante di Venezuela, e regimen polítiko, tur esei tambe ta tin su efèkt, segun ami, riba kon e market share di Latinoamérika ta, si nos ta nos ta mirando solamente e bishitantenan. Esei mi ke bai touch un beke, pasobra mi ta kere Miriam a bo tabata base na Caracas, bo sa mas over kon kos tabata tantu kon nan ta awor aki, mi ta hopi interesá pa sa mas di e desaroyo aki, pero prome ku nos dive den esei, eigenlijk ami ke sa ken ta Miriam, ken ta Jordan. Nos no a yega einan ainda. Dus mi no sa si nos ke hasi ladies first, anto for di, for di, for di Colombia. Miriam Davian, ami ta Arubiano puro, mi a nace na Aruba, mi a bai skol na Aruba, na Santa Cruz. Y despues mi a bai Colegio Arubano y de ahí mi a bin Colombia. Mi a studia aki na Universidad Externado de Colombia, Hotel and Tourism Business Management. Despues mi a haci una maestria di marketing. Pero mi a sali fei universidad pa oficina. Pasobra na aña 83, mi a sali na 82 december, na 83 nan a habri oficina. Mi a bin traha aki nan hunto cu Gerald Franca e tempo ey. Y bueno, aki nan mi a keda 13 aña trahando. Y se bai Aruba, pa di 10 aña, pa mi no conta cuanto aña mi tin. Anto, djei nan, mi a bai Venezuela pa maneha Latinoamerica. Na Aruba mi a haci diferente departamento, Special Event Manager, Assistant Marketing Manager, y luego Marketing Deputy Manager. Y esei mi a bai Venezuela pa assistant directora Latinoamerica. En dan, Y dje mi ta aki nan casi 40 aña den ATA, solamente den ATA. Increíble. Wow. Y tin yen di historia pa conta. Nos Algun casa, dia nos mi casa, nos casa algun di nan. Miriam, Miriam, nos papia cu diferente di bosan coleganan, anto nos a ripara cu bo por tin un estudio, un background den turismo, of marketing pa bo end up na ATA. Den e caso ki esaki ta, pa Miriam esaki ta, el a sluit aan perfectamente. Cabe studia El a den sluit, el a sluit aan, pero experiencia no se improvisa. Semper mi ta bisa esei, paso e dia cu ami a cuminsa cu ATA, nos hende muhernan ta ta wak nos menos, puro un ambito di hende homber, ke men mester a prueba surfia den esei y haci un karakter fuerte pasobra ku ya, bo tin ku laga nan respetá bo i nan bo ta kuminsá bo karera. I de bèrdat ku tantu aña den e mundu aki, tur dia bo ta siña kosnan nobo. I semper mi a gusta traha den grupo i ku hende yòn. Pakiko? Pasobra ami ta pasa mi eksperensia, nan ta pasa mi nan hubentut, loke nan sa nobo den e mundo ku ta kambia o evolushoná kada momento, kada dia kosnan ta bin nobo. Anto, ya, esei ta parti di mi karera den ATA. I bèrdat, mi mi ta bisa na ATA siman pasá, pa mi ATA ta mi famia, unda ku mi a habri porta bin traha, henter dia na trabou. Anto, ja, di november mi tin ku bai. Mi tin ku bai bisa Cedro ta bisa otro, pero mi mente. ta young. Ke men i mi sa ku algun kos mi lo bai pone hasi, pero de bèrdat mi tin hopi historia pa konta. Di Jordan lo tin ménos, pero e tambe lo yega einan, siguramente. Loke mi a skucha un ratu di Miriam ta ku nos eigenlijk tin un un persepshon ku na ATA ta hende muhé so ta traha na ATA. Nos sa ku esei ta un un misconception ku nos a debunk. Pero mi ta interesante ku tempu Miriam a kuminsá ta lo kontrario, ku eigenlijk ta un mundo di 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 hende hòmber, anto ku Miriam mester a bringa pa Miriam su posishon, etcetera, etcetera, ke men e nan mi por bisa ku kosnan a kambia ku tempu. No, e no ta solamente na Colombia tempu ei, pero na Aruba tambe. Na Aruba mi ta tin un hefes hòmber. Ya, i bo por wak ku den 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 transkurso di tempu el a kambia un poko, nos hende muhé a sali den flote i de pronto ku ku a studia mas den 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 eksterior i ta ta willing pa bin Aruba bèk pa traha pa nos pais. E orguyo di traha pa pa bo pais no tin no tin ningun plaka pa paga esei. De bèrdat ku Cada bes cu bo sa cu, y mi, mas aun den, den, durante pandemia cu bo sa cu nos trabou ta um, wordo, um, ta wordo spera hopi di loke nos por aporta den economia di Aruba. O sea, um, ta algo super grandi, un, un, um, e ta un, no, no ta sacrificio, pero e ta un, como ta bisa, um, algo cu bo ta carga y e ta, um, e ta hopi, como que se llama, responsabilidad. E ta un responsabilidad hopi grandi pa bo por traha no solamente marketing plan, crea e marketing plan, crea actividades cu HQ por cumpra di bo, bo ideanan pa bo por ehecuta nan y ademas e comunidad di Aruba den parti di hotelsnan, aerolinea, etcetera. También na final di dia pa Aruba por beneficia. Na e trabou na ku boso hasi. Na, hopi great. Ora bo wak e sifranan pa luna, bo ta wak ku el a krese. Ora ku e ta dekresiendo, bo ta bo ta bo ta bira angustiá i bo ta pruba krea kualkier kos, hasi yamadas, pendiente kada kada dia di resultado di nos akshonnan. Okay. Miriam, hopi great. Sigur sigur mi tin gana di sa un tiki mas di Miriam, of hopi mas pasobra Miriam ta tenta nos kada bes ku tin hopi storia. Pero Jordan, bo ta sinta ku mi awe. Konta nos, ken ta Jordan? Kon kon bo a kuminsá? Ki bo background ta? Kon bo kuminsá na ata? Kon ta bayando? Sigur ku si. Bon, Jordan Schlipken Cruz, tambe Arubiano. Mi no ta di Santa Cruz manera di Miriam, pero mi ta di Nort. Bon, mi tin een zesde deel di Miriam su experiencia. Dus mi tin hopi pa, pa cana pa siña, pero eh, cu entusiasmo sigur nos ta, nos ta logrele. Jordan a cuminsa na, na Aruba, mi bay MAVO na Moplesir College, di MAVO ma, ma slag un van de best geslaagden, pasa pa Colegio Arubano. Caba mi Colegio Arubano, unda mi mester tuma decision si mi ta bay Hulanda, si mi ta bay Merca, si mi ta bay Latinoamerica. Mayoria di mi famia ta biba na Hulanda, dus e e e obvious answer tabata pa bay studia na Hulanda, na Den Haag. Pero mi a tuma e decision di di bay studia na Colombia. Sin papia spañó, manera mi ta papia awe en todo caso. Anto mi a bay p'e reto ey y mi a studia International Business and Marketing na Bogotá. Esei tabata un studio di sinku aña. Kaba esaki, mi a bai hasi mi master's degree na Madrid, na Spaña. Kaba mi master's degree, entre entretussen mi a traha pa diferente kompanianan, tanto na na Bogotá, pero tambe na Spaña, un kompania ku ta traha huntu ku Google, ku yama Shuttle Cloud. Despues ora mi a bin bèk Bogotá, mi a aserká Miriam i bis'el ku mi ta stima mi isla i manera nos tur komo arubiano i wak kiko nos por hasi òf kiko ami por aportá na na Aruba i Miriam a duna mi e oportunidat ei na e momento ei pa drenta komo un stazjèr anto m'a drenta Siendo graduado no? Siendo graduado. M'a drenta resien graduado di mi masters komo stazjèr i M'a keda un aña como stagiaire, despues m'a wòrdu kontratá komo un junior marketing specialist pa dos, tres aña. I despues mi di oké, esaki ta un aprendisahe te ku awor, pero mi kier siña mas, mi kier tin mas konosimiento di otro industria i m'a muda bai Panama. Anto na Panama mi a traha pa un multinacional cu yama TCC Global, cu ta based na Amsterdam, nos tin oficina full rond mundo. Y mi a traha tambe tres, casi cuater aña einan. Y despues mi a haya otro bes e oportunidad pa bin back Bogota, traha hunto cu ATA. Y e momento ey tata mas dificil ainda pa tuma e decision ey, teniendo en cuenta cu nos tata den pleno pandemia. Mi tata den un negoshi di retail, supermarkets mas cu tur cos, loyalty marketing, cu tabata un business cu tata booming durante pandemia. Tur hende, unico cos cu nan por a haci practicamente ta bay supermercado y haci compras y survive this pandemic. Anto e tabata un negoshi cu tabata bayendo hopi bon y unda mi ta haya un oferta pa bay traha pa ATA den turismo durante pandemia. Dus e tabata un tricky decision, pero m'a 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 tum'ele hunto cu mi famia y a ta bini aki. Ja, hopi great. Ke men casi mi por bisa, hey, bo stan bay studia na Bogota den international business of den marketing, anto tin chance pa boso na ATA Bogota. Ya ta Colombia. Paso mirando boso e similaridadnan den boso di boso background ku bosnan a studia um, na Colombia, anto e estudio estudio ku bosnan a hasi, anto bosnan tur dos a end up na na um, oficina di di ATA na Latinoamerica. E ta e ta apart. En en bo no ta wak ke ta pasa hopi ku hopi hende ta bai e mes practically the same route. Correcto. Jordan, mi falta algo pa bisa. Ami ta considera mi mes un workaholic, pero mi kisa Jordan ta gana mi. Anto, ora mi busca un BDM pa nos oficina, mi no a duda di acerca Jordan back pasobra cu mi sa cu lo mi laga un legado cu algun influencia di mi, cu algun conocimiento cu mi por a pasa p'e, y mi sa cu mi ta laga Latinoamerica y la oficina di ATA den un bon man. Mi ta sigur di esey y esaki por conta riba ami despues cu mi bay djakinan pa cualkier support o cualkier conseho. No, mi ta escuchando hopi responsabilidad coming your way. Asina mes, asina mes. Miriam, awor riba papia over di cifranan ku bosan ta wak kada bes, luna pa luna bosan ta keda monitor e cifranan. What about bosan duna nos un update di kon turismo di Latinoamerica ta bayendo? Kon kiko ta pasando? Kon e movishonnan ta? Kiko bosan ta mirando ta shifting? Of kiko bosan ta anticipando? Bueno, Latinoamérica ta un region di ups and downs. Semper e latino, latino ta, ta reinventa su mes y por sali a flote, manera mi ta bisa. Actualmente, bo por bisa despues di pandemia, e paisnan a habri gradualmente. Practicamente na november, Argent, pas, aña pasa, Argentina a habri completamente. Chile a habri par di luna pasa. Anto, Poco poco nan ta bo ta sinti nan movimiento y si nos wak e cifranan mensual compara con aña pasa 2021 nos ta den un numero grandi di crecimiento si compara cu 2019 nos ta atras ainda. Pero manera Jordan a menciona nos ta menos nos ta mas o menos 50% den den vuelonan cu nos ta tin di Avianca y den Copa nos ta un tiki mas porcentahe. Pero e cifranan ta loke nos tin mester. La ventaha cu nos tin, e positivismo cu nos tin su tras ta cu pa pa e aerolineanan Aruba ta high yielding. Osea e load factor ta halto y e tarifanan ta halto. Es decir, si no no pone mas vuelo ta pasobra no tin avion of no tin piloot of no tin suficiente personal den turismo. Mundialmente esaki ta ta un problema. Pasobra durante pandemia hopi hende a cambia di profesion y esey ta haci cu e aerolineanan ta haya dificultad di haya piloot of haya di haya azafata etcetera. Pero poco poco tur cos ta ta tregeldon y mi ta kere cu pa otro aña nos tin nos sitionan di nobo. Actualmente Colombia acaba di pasa den un eleccion un poco dificil pero pero bueno ban wak kico ta bay pasa cu un Colombia un poco a la izquierda tin mas di 40 aña cu e pais aki no ta tin un no ta tin un presidente izquierdista y cada cada pais tin su su problema social politico pero economico Colombia ta ta estable te awo y otro paisnan similarmente. Ke men loke nos por espera ta crecimiento tanto den demanda pa nos por subi tambe nos oferta di stoel. Agrega locual Miriam ta bisando, dus bayendo un poco den detaye di e numbernan. Dus como Latinoamerica actualmente, nos ta bisa year to date mei, nos a ricibi 28 mil latinoamericano. E market share aki di Latinoamerica ta subdividi den varios mercado, Colombia, Chile, Argentina, di cual di e 28 mil aki, 33% ta colombiano, sigui pa Argentina y Brasil. Tambe tin un porcentahe significativo. Awo, Miriam ta bisa cu pa 2023 nos ta spera cu nos tin seats nan suficiente pa trece mas y no solamente nos ta spera, sino realmente on a daily basis nos ta papia cu aerolínea nan aki pasobra nos no ta sinta man cruza ta warda. Letterlijk, on a daily basis nos ta papia cu aerolínea nan aki. Otro siman mes ami cu Miriam ta viajando pa Panama pa sinta cu e persona nan di sales and marketing di Copa Airlines pa conversa cu nan, duna nan e herramienta nan pa nan por convence e resto di departamento nan di Copa Airlines cu, hey, realmente apenas tin un avion available, ban dune pa Aruba. Ja, dus mi ta scuchando cu nos no ta einan ainda, pero nos ta on our way back. Anto tin opportunity ainda pa nos por sea nos yega nivel di 2019, pero surpasa tambe. Si mi wak opportunity, nos ta bisa, okay, asina cu cos stabilisa despues di pandemia, cu tur ta haya personal back, esaki ta un problema cu tin rond mundo, tin oportunidad pa hisa e cantidad di vuelo nan pa Aruba. Nos a touch un rato, Miriam a menciona cu tin eleccion recien na Colombia. Mi kier un tiki mas cu e impacto di esey bastante anticipa. Pero tambe pensando riba Venezuela, cu frontera nan cera, cu scuchando cu tin papia, cu kisas den un futuro cercano nan bay habri frontera back. Dus tin dos cos aki nan hungando un rol, mi ta importante. Pero por ta nan por duna nos boso punto di vista riba uno e eleccion cu a caba di tuma lugar, ki impacto bo ta spera di esaki, anto habriendo e frontera nan pronto, ki impacto esaki lo por tin eigenlijk, bueno, banda positivo? Ami sinceramente mi ta sinti déjà vu, m'a bin di Venezuela, bin pa Colombia, o Colombia tambe tin un cambio radical en cuanto e presidente cu a caba di nombra. Tin hopi miedo, so, ta un pais super dividi, casi mitar di poblacion ta pro of mitar di poblacion ta contra. Bo ta sinti miedo y tambe bo ta sinti un poco di impacto di valor di peso compara cu prome cu eleccion. Tur hende mas awo cu nos bay sinta awor aki ta bay pasa, ban spera cu tur cos anda manera como ta, o sea, economicamente cu e pais keda estable, por lo menos estable. Esey ta e speransa cu tin, pero ya tin hende anda papiando di saca nan placa di Colombia, etc. Mi tin panico, un poco panico. Nos ta ta hopi trempan pa bisa kico ta bay pasa, pasobra ta awo cu nan par di dia pasa despues di eleccion. Pero esey ta e conversacion cu tin den pueblo. En cuanto a Venezuela, tin un cambio, digamos, nan ta explica como un burbuja. Tin mehoracion na Venezuela en cuestion di cu hopi placa ta drentando di e mesun hendenan cu ta mandando placa pa nan famia na Venezuela y e pais ta dolarisa. Ta sinti un kind of progreso, ta sinti cu tin movimento, tin restaurantnan habri, cumindanan di luho, pañanan di luho, cosnan di primera necesidad di tur parti di mundo nan por haya back na Venezuela, siendo cu ora cu a sali 7 aña pasa no ta e caso. Y esey ta e cambionan cu tin na Venezuela. Cu tin mas pobresa, seguramente tin mas pobresa, pero hendenan cu por maneha nan bida cu dólares, nan tin miho calidad di bida den e momento aki. Tambe ta un cuestion di cu si nos habri frontera cu Venezuela, ta depende di no solamente di Aruba, ta depende di Venezuela tambe si nan kier habri pa Aruba. Tin interes pa sigui pa bin Aruba, seguramente cu si. Nos mes no ta haciendo casi nada na Venezuela como promocion turistico, pues bo mes tin dolor, digamos, cu Di hende ku kier bin Aruba, ku nan tin ku bai via Santo Domingo of via Panama of via Colombia, pero Colombia nan tin ku bin na frontera, frontera ku Cúcuta, bin Bogotá y Bogotá bin Aruba. So e full un omweg pa yega Aruba. Algun di nan toch ta hacié, pasobra, bueno, Aruba ta cercano di diferente angulo pa nan por touch base cu famia, cu nan por haci un reencuentro familiar. Pero si gobierno habri porta, ami no lo tin miedo, personalmente, esei ta mi opinion, cu pasobra cu tin solicitud di visa y y si bo tin un visa requirement, semper bo tin un bon filtro di ken ta bin bishita bo. Ja, siendo un bon punto. Esei ta e unico cu mi por bisa awo kinana, cu nos ta haya hopi informacion sobre hopi riba nos redes sociales, bo ta haya nan ta bisa, ta comenta, si mi ta haci falta, mi ta haya falta di Aruba, mi ta haya falta di e beachnan, di compras y y ya. Mi ta sa cu e momento cu nos habri e porta bek pa pa Venezuela, nos lo haya nos nos amigonan venezolano cu ta también bishita Aruba pa añas. Sa si bo tin algo di agrega, Jordan? Sí, mi por, mi por agrega algo ta cu, bon, en parte di Colombia e ta algo historico. Dus prome bia den historia di Colombia un partido izquierdista ta gana. Dus no tin antecedente na Colombia pa bisa kico ta e siguiente pasonan cu por pasa. Dus manera mi ta bisa nos tin cu warda y wak kico ta pasa. Pero di tur manera mi no ta preocupa den corto y mediano plazo. Mi ta sinti cu e personanan cu nos kier atrae di Colombia pa Aruba, cu ta un high value people, un affluent people, no ta bay worde impacta asina lihe n'e momento aki. Time will tell, dus ban wak. Y riba e parti di Venezuela, pues nos como ATA, nos ta wordo consulta, wordo pidi conseho, recomendacion, argumentacion di si of no, habri frontera si of no, y nos como, nos, nos labor ta pa duna e argumentonan, e toolsnan tanto positivo como negativo. Nos tur tin nos opinion erover y ban wak, si e habri, nos tin un, un, un plan van aanpak, nos tin calcula mas o menos cuanto venezolano realmente por bin cu realmente ta turista y kico ta e, e, e consehonan di nos banda, ya e ta un decision, vamos bisa, politico di ambos pais. Ja, ke men eigenlijk nos tin dos pais cu politica ta hungando un rol, cu nos tin cu keda monitor, paso ainda nos sa, nos no sa kico lo por pasa, kico lo por ta e consecuencia di nan decisionnan. Pero no ta dos, ta Latinoamérica, Full awor Latinoamérica. Colombia, Colombia a adiciona, nos tin Brasil cu, cu un structura, eh, cu ta bayendo, nan ta bay eleccion tambe aña aki y supuestamente Lula ta bolbe gana, es supuestamente, que ta bay bolbe bira parti izquierda. Chile ta den mesun direccion, Argentina ta mesun direccion. E único Peru país ta un tabata poco ahí ni Ecuador of ta Salvador, un di nan dos ta Salvador tambe, Ecuador, o sea, e país manera como bisa na principio ta un region di ups and downs. Y cu e ups y e downs semper e hendenan cu tin, hendenan cu nos nos ta ta targetea no ta hendenan cu ta worde afecta directamente den na gran escala. Ja. Mi ke bai toch un rato riba Venezuela, mi ke focus un tiki riba Venezuela, pasobra mi ta, mi ta corda ta tin un temporada cu ora cosnan cuminsa bira un tiki um, menos bon na Venezuela cu e, e updatesnan cu nos ta keda haña for di ATA ta da inclui um, Venezuela y exclui Venezuela, pa por mira kiko impacto di Venezuela ta ta ta. Um, mi no sa si boso por conta nos um, un, un tiki con grande of con importante Venezuela ta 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 como mercado pa Aruba. Venezuela ta ta prome mercado para Aruba pa toda la vida, desde año 57, 60 aña di turismo cu nos tin. Semper ta na segundo lugar. Ta ta tin, bo por bisa un base di 75 mil turista, bo por bisa repitiente, regular cu ta bin Aruba. Y, y nos ta haya, ta ta tin cierto temporada cu a bin 150 mil, 200 mil, door di e cambio di monedas cu nan ta ta bin Aruba pa haci negoshi of cambia dollars, etcetera. Pero bo por bisa cu nos cantidad di turista di Latinoamerica cu ta ongeveer nos ta aim riba 100 mil, Venezuela so tabata 100 mil. Anto e tabata un impacto hopi grandi. Nan ta hendenan cu ta cumpra un marcanan renombra, Nan ta hendenan ku tabata gasta den kasino, nan ta hendenan ku tabata paga high tarifa di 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 hotels, etcetera. I nan tambe, un parti di venezolanonan tambe ku a invertí na Aruba. Bo por bisa ku esei ta un impakto bastante grandi ku a wòrdu, menos mal, Aruba semper ta bendesí, a wòrdu, komo ta bisa, kargá despues pa Norteamérika. Ja, ke manera nos ta mira ku Venezuela di bèrdat a tin un impakto hopi grandi riba e ekonomia di Aruba. Mirando e kantidat di venezolanonan e bishitantenan ku ta ta bini for di Venezuela. No solamente nan ta ta kumprando bai kuné, bai kas bèk kuné, pero nan ta ta invertí tambe den e pais. Ke men sigur sigur nos ta nos ta sintié ainda, mi ta mi por bisa. Alright. No, danki pa e tourism update aki. Um, hopi korto. Um, loke mi quiero bai papi di dje tambe ta eigenlijk e evolucion um, di boso trabou. Nos a papi ku um, Tirso ku Jaap i nos a puntra nan kon e ta sinti pa traha pa Aruba Tourism Authority, pero no na HQ. Um, of course, nan tin un time difference un tiki mas grandi compará ku boso. Pero boso ta, boso ta sinti falta di boso koleganan na HQ, sinti falta di ta cerca di kaminda decisionnan ta wòrdu tumá ultimamente. Di, di mi parte, Te kere a nos mi ta, ah, mi ta sinti ku e ta super importante pa nos bin Aruba, mesco Tirso ku Japa menshoná, pa nos por konektá ku nos HQ colleagues, Pero na Colombia e ta un challenge pasobra nos ta leu fo'i cas. Mayoria di nos nos no tin famia na Colombia. E ta e ta algo dificil pero nos ta logra manage. Bo a bisa un parti di cultural ami cu Miriam ta papia papiamento obviously den oficina. Dus e ta algo por lo menos asina nos ta nos ta connect un poco di di esey. Pero e resto di coleganan ta di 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 afo, nos tin coleganan di Colombia, nos tin coleganan di di varios otro pais latinoamericano cu ta haci nos trabou tambe mas relevante pasobra nan ta duna nos e insight, nan ta duna nos e informacionnan relevante di cada mercado. Nos tin representante na Argentina, nos tin representante na Chile, na Peru, na Brasil y esaki ta haci e importancia pa ta den mercado. Sintá na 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 HQ por ta no ta hasié mesun efectivo. Mi no ta bisa ke ta imposibel, pero e ta hasié si mas efectivo di ta den e merkado, have the market feel, teniendo en cuenta ku Colombia ta representá mas o menos e 45% di market share pa Latinoamerica, e ta relevante pa nos ta na Colombia, meskos pa nos tin representante na Argentina, Brasil, Chile i Peru. Mi ta kere pa menshoná un kos hopi importante, e market feel. Nos por tin sifras, nos por wak e data, nos por skucha, pero bo tin ku sintié eigenlijk kiko ta pasando, kiko ta happening around you. Bo mester ta un di e proménan pa sa kiko ta pasando den e merkado, pa asina tambe boso por basa boso desishonnan na final pa bisa ke esaki ta e marketing campaign ku mi tin ku bai hasi awor aki òf juist no, ban warda riba esaki pa un momento despues ku ta mas oportuno. Mi no sa si bo ta kompartí e mesun pensamentu, Miriam. Sí, sí, um, um, mi tin ku mi ta di akuerdo ku esei, ku den, si bo ta aki na e pais, por lo menos bo ta, bo ta skucha idioma na spañó, bo ta skucha notisianan di Latinoamérika, de pronto na Aruba lo bo no tin tanto posibilidat ei. Pa otro banda, um, sí, um, nos ta hopi serka di Aruba, ku esei ta un bentaha. Um, tambe nos, e guia ku nos ta haya di HQ ta, ta um, sufisiente kon pa um, nos por liderá di, di, desde Bogotá, Latinoamérica. Um, ami a traha tambe, mane como a bisa, mas di 10 aña na Aruba, na HQ, den diferente posicion y desde mi ta comprende un poco e filosofia y kico ta ser verwacht di nos na, na, den mercado, mercado di, di Latinoamérica. Um, siempre, siempre e, e, e cercanía ta haci un diferencia. Mi sa cu Tisonan ta un tiki mas leu, e cambio di horario ta haci difícil tin biaha, pero um, tin forma, ga dan, danki na Dios bin e cuestión di Zoom, di Meets, cu bo por, um, bo por reuni mas frecuentemente a distancia y bo por haya e guia necesario. Boso ta sinti boso trabou bira mas fácil um, awor aki mirando con digital marketing a avansa, ku nos tin social media, nos tin um, online advertising ku nos por hasi, nos por hasi diferente encuesta, nos por gather data diferente manera. Boso ta sinti boso trabou bira mas fácil, anto um, con esaki ta yuda boso? No tanto mas fácil, pero sí ta duna bo hopi mas info. Yes. Por ehempel, bo lansa un campaña digital, bo por haya informacion relevante, tanto pa bo wak si bo mester cambia bo estrategia of Tambe bo ta haya informacion cu bo por comparti. Durante pandemia, nos a dicidi di cu nos ta traha un poco menos, durante pandemia, post pandemia, nos a traha un tiki menos den branding, pero buscando mas, mas, mas publicidad of promocion pa bende Aruba. Con nos por bende Aruba si nos no tin producto pa bende? Solamente isla. Pero nos a inventa algo cu yama Big Play, cu ta campañanan fuerte cu nos ta haci di acuerdo a un tema. Por ehempel, na maart nos ta yama Happy Day, pasobra nos tin Happy Month, di 18 di maart ta e 20 di maart ta e Dia di Internacional de la Felicidad. Semper nos rond di dje nos ta haci un tema. Nos aña aki nos a yama Felicidad Extendida, osea bin Aruba bo extende bo felicidad. E otro tema ta ta Better Together, unda nos ta bisa no, Latinoamerica, mundialmente ta celebra e, como ta bisa, bachelor party, bachelorette party, di con no haci'e hunto. Ban hunto cu nos amigosnan, ban celebra e despedida soltero, y se llama Better Together. Kico nos ta haci? Nos ta inclui hotelsnan cu ta duna nan nos tarifanan special pa promove durante X periodo, cu travel windows y, como se llama, booking tambe tempo limita, pa hendenan por cumpra nan viajesnan pa bay Aruba. Tambe nos ta inclui aerolíneas cu duna nos tarifanan special pa diferente pais, diferente mercado, y cu asina nos ta, y tambe cu operatorsnan, cu nan ta duna nos nan packages nan cual nos por promove. Ki nos ta haci? Paketa tur esey, yuda riba aruba.com, usa tur e mediosnan cu por hiba hendenan riba e landing page aki, y pa asina promove durante un periodo Aruba diferente, den diferente tema. Segmento di famia, segmento di pareha, etc. Y kico, manera cu nos bo ta menciona awor, e facilidad ta cu nos por haya data. Data cu aerolínea por bisa nos, bo aki nos a bay bon durante e periodo aki, nos a haci tanto incremento di ventas, tanto hotelsnan por bisa nos cuanto hende nan a haya, y nos por bisa nan tambe, wak, nos a manda pa bo, no sé, 20 mil leads. Y cada leads ta costa placa, pasobra nos mester promove pa haya un leads, un hende cu kier drenta aruba.com, cu kier bay door na e pagina di X hotel, ya esey ta un ventaha. Bo por retargeting cu nan, bo por sigui bombardea nan cu informacion di Aruba, pa nan toch dicidi cumpra e package of e viahe pa Aruba. Esey ta e parti bunita di data, bunita di digital. Ja, y nan mira con nos a avansa usando tecnologia nan aki. Cu ta duna nos informacion cu nos mester pa basa nos decision riba dje. Esaki ta un cos recurring. Mi kere tur colega di bosnan menciona ki beneficio ta sali for di tecnologia. Awor, cu e data aki ta sali informacion, kiko informacion ta bisando nos awor aki di e bishitantenan for di Latinoamerica? Si nos compare cu e bishitantenan di Europa, cu Norte America, con diferente nan ta? Bon, bastante diferente. Dus Latinoamérica como región no ta diferente pais, pero cada mercado, cada pais tin su tendencia, cada pais tin su interes. Dus esey ta haci tambe nos trabou poco mas challenging, pa usa e palabra positivo. Ta cu nos tin cu tene en cuenta na e gusto y interes di cada mercado. Un colombiano, bijvoorbeeld, data ta indicate na nos cu un colombiano ta keda mas o menos di 4 pa 5 anochi, average length of stay. Argentina, persona di Argentina ta keda hopi mas, un 9 anochi ta average length of stay. Awor tambe nos tin cu busca kico ta nos interes, e persona keda mas anochi, si e momento di luna, si nos tin high season, low season, pasobra na final di cuenta tambe nos tin cu comprende, nos por trece informacion en marketing communication na e persona cu biaha pa Aruba, pero nos mester double check tambe cu hotels nan cu tin space e need periods nan di hotels nan. Dus e data ta yuda nos mas hopi mes en conhunto cu e hotels nan, cu e aerolinea y cu nos como mercado pa connect the dots. E partners nan, este otro stakeholders nan riba isla ta hopi importante pa tin comunicacion tambe cu nan. Even though cu bo ta na Colombia, bo continuamente mester ta den contacto cu otro. Correctamente. Ok. Anto, si nos wak mi compara cu un bishitante for di Argentina y un bishitante for di Colombia, con mi ta bay target nan diferente? Colombia, nan ta personanan un poco mas young. Nos ta papiando di 29, 30 aña pa 40, 45 aña. Esunnan di Argentina tin un edad un poco mas halto. Nos ta papiando di un 50 pa 65 aña. Y esey ta dos mentalidad, dos generacion completamente diferente. Dus e impacto cu nos mester tin cu nan, of e comunicacion cu nos mester tin cu nan ta completamente Full diferente. diferente. Si, ke mi por imagina. No, ya, argentino, un argentino ta keda facilmente 9 nochi na Aruba. Un colombiano por keda di 5 pa 6 nochi. Ke men ya caba esnan tin un diferente interes, diferente formula cu bo tin cu traha cu nan pa motiva nan bin Aruba, siendo cu Aruba pa nan ta, no sé, 12 ora di viahe, paso nan no tin vuelo directo. Ja. En digamos un layover, of biata na sea Panama of na Colombia, pa por bini Aruba. Si. Lo cual tambe nos ta haciendo mas cu, teniendo en cuenta cu tin tanto diferencia entre paisnan, lo cual nos ta haciendo tambe, nos ta dividiendo pa generacionnan, Gen Z, Millennials, Boomers, ya nan si nos sa un tiki mas kiko ta e cosnan, e likes nan di Gen Z of Millennials, kiko nan ta gusta, kiko nan ta bezig ta wak, ken ta wak Facebook, ken ta wak TikTok, ken ta wak Instagram, ta tres generacion bastante diferente. Desde awor nos como Latinoamérica nos sa ki tipo di comunicacion nos ta poniendo den TikTok, cu tambe ta bastante diferente na comunicacion cu tambe tin riba Facebook. Ja, correcto. Mi kier un cos cu ta un rol importante, ta spending power tambe entre generacionnan, esey ta cos cu bastante wak tambe. Mi por imagina, berdad, si mi ta bini for di Argentina, mi tin un bolo asina largo, laga mi keda un par di dia mas pa mi catch up un tiki jet lag, pero pa mi disfruta completamente prome cu mi bai back. Pero mi ta imagina nan esunnan, persona di generacion mas bieu, kisas nan tin spending power tambe pa keda 9 dia. Of mi ta wak No, Si, por ehempel, un latinoamericano, argentino, mas que todo Argentina, Chile, te gusta un todo incluido. Mientras, por ehempel, un colombiano por gusta mas un Airbnb. Tur esnan bo tin cu tene den bo balansa pa wak cua ta combini mas y ki momento bo ta bay papia cu nan pa por atrae nan pa bin Aruba. So, un argentino, bo por ta bo tin cu traha cu nan 6 luna, prome cu nan viahe, mientras cu un colombiano ta mas inmediato. Anda mas emocional, ke men dan wak un promocion, ay, mira, 30% off, ban wak cu ta, no, ta super chévere, e aerolínea su tarifa ta hopi bon, ban Aruba. Y un tendencia ultimo cu ban yama post pandemia ta e spending. Spending a subi. Den ki sentido? Nos tur a pasa door di 2 aña un poco dificil y nan ta bisa nan mes ban vakantie, pero mi no kier mes un vakantie prome cu pandemia. Mi merece un poco mas. Anto bra e hende ta willing pa upgrade nan stoel riba avion, un premium economy, nan ta willing pa, hey, si mi ta kedando den un hotel di 250 pa nochi, ban pa un beach view, un view mas bunita. Ocean front, un ocean front. Dus e ta, nan ta willing pa gasta mas, anto esey tambe nos ta wak den data. Awor nos por aprovecha eigenlijk di one life to live mentality en ban splurge un rato, paso nos ta sera na cas pa casi 2 aña, nos tin hopi restriction riba nos, ke men let's go out and enjoy life. Ami ta contento cu ami no tin cu boso trabou, mi ta pensando cu mi tin cu tene cuenta cu e pais, mi tin cu tene cuenta cu e politica den e pais, mi tin cu tene cuenta cu e lenguahe, si ta spaño of portugues, mi tin cu tene cuenta cu generacion, mi tin cu tene cuenta ta con largo nan ta bula bini, ta con largo nan ta keda riba Aruba, mi tin cu tene cuenta riba cua plataforma mi tin cu comunica cu nan, cu mi ta hopi cos mi tene cuenta cu ne pa mi por yega na e bishitante conoce No, y tene cuenta tambe dólares, cuanto dólares ta costa nan, por ehempel, un reais of cu nan ta 5 reais pa 1 dólar, antes tabata 3 of hasta 2. Colombia antes tabata, no sé, 3 mil y pico, awor ta 4100. O sea, esey tambe ta asina. Y Aruba no ta un pais mas barato, nos competencia ta fuerte, nos competencia ta mucho mas barato cu nos, ke men nos mester busca argumento pa mustra cu Aruba ta vale la pena bay. Correcto, si. Locual nos ta purba di enfoca riba dje, sobre semper nos ta scucha cu Aruba ta mas caro, cu mescos Miriam ta bisa. Nos ta purba di posiciona Aruba como un premium accesible. Aruba ta un premium product, pero nos ta accesibel den connectivity wise, tin alojamiento pa tur tipo di budget. Dus, baf, no pa tur tipo, pero tin un rango di budget accesibel. Y bayendo back na e comentario di portugues, por ehempel, that's a whole nother discussion. Dus, nos como Latinoamérica tin Spanish speaking countries, pero ora nos bay na Brasil, esey ta un otro discusion, no solo di lenguahe, sino nan pensamento ta bastante diferente, nan forma di ser, nan forma di do business. Esey tambe ta un, vamos, un challenge interesante. Yeah, on top of it. Yes. No, great. Pa mi, trece tur cos back hunto, anto, ora nos mira 2022, nos scucha caba unda nos ta compara cu otro aña. Pa bo mes, como ATA Latam, kico ta e goal cu bo tin pa aña aki, anto kico bo ta cuminsa pone y caba in motion pa 2023? Bon, mi ta sinti cu nos goal, obviously, ta pa yega 2019 numbers. Esey ta goal di mayoria compania nan ta comparando ainda cu 2019 pa nan yega 2019. Nos como Latinoamérica, mi mencionaba Miriam, nos no mercado nan a habri un poco mas laat, dus e curva ey ta tardando un tiki mas, pero nos ta yega 2019 y den 2023 nos kier surpasa 2019 tambe. Miriam, no sé si bo kier agrega algo mas mismo, nesse. O sea, no, e parti positivo ta cu nos ta cu demanda cu y bo ta sinti e operators, bo ta weta den cifra cu poco poco nos ta yegando eynan. E aerolínea ta bisabo cu nan ta un promedio di load factor di 85% of mas, tin lunanan cu ta mas, mas cu juni, juli, cu ta high season di Latinoamérica, e load factor ta mayor, y ya bo ta wak algun aerolínea pone vuelonan extra, un Wingo, un Sarpa, esey ta un bon indicacion cu tin un demanda y cu nos por logra 2019 facil. Y esey ta e goal di nos y pa nos logra lo mas pronto posibel. Y ami lo agrega tambe cu market share. Market share di Latinoamérica pa Aruba globalmente. Mi ta sinti cu ta saludabel pa nos por aumenta esaki y tin mas dependencia di Latinoamérica y Europa pa nos ta saludabel y safe den un futuro. Great. Kier puntra Miriam y Jordan, bo tin algo cu bo tin gana di comparti cu nos, kisas no sa of cu nos no sa di ATA Latam, of cu importante pa nos tene cuenta cu ne? Bueno, kico mas por bisa? Nos ta aki no, nos ta aki no, y mi ta contento cu nos tin posibilidad di combersa un poco cu bo y cu Aruba, pa splica cu ATA ta mucho mas cu ATA HQ, nos ta un grupo, un ekipo di mas di 70 persona, I guess, cu ta trahando pa Aruba, cu ta trahando cu amor, cu pasion, y no tin ora laboral, ora laboral den contract, pero si no ta na cas, anto ora nos ta on, weekend lo mesmo, sobre turismo, no ta dialuna pa diabierna. Y nos tin parti hende, tur hende cu ta aki nan cu no tin pasaporte hulandes of cu no ta arubiano, tin curason pa Aruba. Anto, ta importante cu Aruba por ta trankil, tin hende ta trahando pa hiba mas hende Aruba y hende di calidad. Ami lo kier agrega lo siguiente, ta? Cu nos, manera mi nos ta trahando na Colombia pa Aruba, ta, sin duda nos ta stima nos isla, manera tur nos otro coleganan, pero algo mas amplio cu ATA mes. Anos como arubiano, nos ta respira turismo. Desde cu nos tin un poco di consciencia na isla aki, nos sa cu nos ta depende gran parti di turismo, nos servicialidad ta optimo, nos forma con nos ta comunica cu turistanan ta den nos. Anto, no pa limita na ATA so, esaki no ta responsabilidad solamente di ATA Latinoamérica of di ATA en general, esaki ta responsabilidad di nos tur y mi ta sinti cu nos como arubiano tin e perfect combination pa esaki. Pakico, nos ta papia tur idiomanan, nos tin excellent communication skills, nos tin oportunidad di studia varios idioma oficialmente, bay studia na America, bay studia na Hulanda, bay studia na Latinoamérica, y tur esey ta nos mercado, cu e conocimento ey, ohala nos tur por sea bin back Aruba pa eherce, of desde oficina di Latinoamérica, di Europa, di America. Dus it's bigger than that. Y no ta anos solamente sinta aki nan, sino tin un grupo grandi. di Aruba ta aportando na esaki. Mi ta kere bo a Mi forma agrega, hopi mi bonito. ker agrega un kos. No, no, nos a kaba di bin fe Aruba, nos a bai algun produkto o ku ta wòrdu ofresí pa turismo ku no ta konvenshonal, turismo di sobre ruedas, den den bungalows tipo Tahiti. Bo sa e ta duna bo un orguyo ku na Aruba tin desaroyonan impensable, desaroyonan di entrepreneursnan ku ta willing pa invest i pa hiba nan negoshi, pero mas ke todo hiba Aruba dilanti. I esei ta duna bo orguyo, satisfakshon i trankilidat ku nos tambe ta desaroyando na Aruba kosnan pa duna e eksperensia di e bishitante satisfakshon i kere bolbe na Aruba. Esei ta hopi importante. No, hopi Esei ta e parti mas esensial. Boso formul'é hopi bunita, anto un di kos ku m'a saka for di boso tur dos kontesta òf loke boso a kaba share ku nos ta ku nos tin den nos i nos tin ku perkurá eigenlijk pa e keda den nos tambe. Miriam, bo tin hopi historia. Kompartí esaki no solamente ku Jordan, pero kompartí ku nos tambe, pasobra nos mi ta kere historianan aki tur ta importante pa nos skucha, anto pa nos por sigui pusha Aruba dilanti, no solamente komo pais, komo destinashon, pero komo gewoon nashon ku sa por mustra ku nos ta konta. Anto mi ke gradisí boso pa e trabounan ku boso ta hasi i mi ta looking forward di mira kon LATAM ta bai sigui develop anto ku nos ta bai yega no solamente e numbernan di 2019, pero hasta promé ke esei, tempu di Venezuela, Miriam. Let's go for it. Sigur. Ah, sí, ban pe. Miriam, Jordan, mi ke yama boso tur dos danki. Muchas gracias, obrigado pa ta huntu ku mi den e episode di awe. I mi ta bai close out manera tur otro episode. E podcast aki ta un produkshon di ATA i Soppy Mix Studio. Danki un biaha mas na e production team, sound engineer i tur hende ku hasi esaki posibel. Skucha e episode aki i e otronan atraves di nos social media channels òf via bo plataforma favorito di skucha podcast. Mi nòmber ta Tristan, mi no tin nada mas di bisa, I'm out. Till next time.